Dadhora Dipluso ahavar arlo kedo arong arat atum nonpu anta kachingthurpon atomon kejapon avelang. Kangki Phangcho keso kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong arat aphan kerap kachohangpon. Lasonsi Diphu Lumbajong constituency keparlo Diphu Birla Hemari Bey arong amekar Kangki Phangcho keso kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong arat aphan kerap kachohangpon. Lapen kesodet ahemtun pen KAAC kachari akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan nangravek tha pu kachiningri. Lapen labangso akeso ke ningkan throk soselo puta ahem asopo pen than pachinipon. Lapen akeso ke amoi keso ningkan throk angbong ta choklem thekthe, chodam thekthe, thur thekthe, dam thekthe pu puta ahem asor pen than pachinipon. Lapen ehem kedukdet ajoinesi keso ta chelang longledetlo pusi kesodet ahem asor asopo Longsing Phangcho pen pherangke athengno than pachinipon. Lapen labangso along ahem aporial atum pusitame keso kachelangdamji aphan chetongdam. Lapen labangso kachetongdam along Babusing Tokbi lapen Longki Engleng lapen Anjali Teronpi atum pusitame asap sowet pusitame kesodet abangphu aphan kerap pajirtekang. Lapen Karbi Anglong arat atum jongsi Kangki Phangcho aphan kerapdunji ninghang abangphu bangpi jongsi do pulo tangte account number 745001002 5349 lapen GPay number 9395845187 along le kerap pidunnon. Lasi pine la pung pen neli pine kan ye pang ta hok lok lang lo. Lasi pine non la Omor Sing Tisso pen lasi pine neli ro pen neli hem kesar pine so so lo. Amo keso ingthur un-e, ingim e, dam un-e. Nong le dam pen gari motor si vang pon lasi. Omor Sing Tisso lasi chunuri lo lasi pine reng the tema ke the ding tema pine lasi chunuri lo lasi pine. Pini bak pine nangrap te pu lasi chunuri lo. Kopi arong lo ha? Hemari Bey arong. Labangso keso amen kopi lo? Amo keso. Ke, keso abang ke pine Kangki Phangcho. Arju ding lo. Ningkan throk lo. Ningkan throk. Keso abangphu amen kopi lo? Kangki Phangcho. Kangki Phangcho. Lapen non lapuson nanglitum aphan pini MAC atum kapho ladak, MAC atum pini nangrap atum dolo ma? Ave. Jata ave. Kardom, neli Babusing Tokbi, neli do lake West Karbi Anglong. Kheroni, Langpi amang, Terang arong. Neli do, lasi aphuthak ke do dak non neli kevang ke lake Diphu Birla Bey arong. Apot dak, neli saidu lo, ba neli korte lo, apot dak neli saidu, akesar abang alam abang keso ardi ning lo, lasi labangso aphuthak, ansose ilitum CEM punon, MP punon, MLA punon, EM punon, ansose alam abang keso lang aphan neli Karbi Anglong, CEM, MP, MLA atum neli ahin pen, keso lang aphan neli ahin pen, nangtum aphan chunilo. Lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Dadhora Dipluso ahavar kedo arat atum nonpu ta kachingthur atomon kejap damdedet ajok kesung kachetongpon. Athe pangbar dam pulote Duarbagori along ke Deithor town lapen Dolamara town sitame haladak Duarbagori constituency arlo along amatsi dotanlo. Bonsita isi ningduk meme alam abang ke kedamtang MAC lapen non EM arpu sitame kejut thupo. Lapen EM Richard Tokbi kedamtang apor ahut kachechakpon ateng pulote pleng-et asonlo. Bonta non Dadhora Dipluso arat aphan kachingthur tovar dolong nangkipi alam ke ningje chot akam theklongledet asonsi thekponlong. Jongdam pulote MAC dobom ahut nangkachechak alamchak ateng pulote pleng-et nangji apotlo. Bonta hadak arat atum ke nonpu anta kemesen atovar lapen langroi along dolong avepinlang. Bangso alamchak mathadam pulote chetherak thu meme ason mandetlo puta haladak havar arat atum pen pherangke atum along nangchethandun ke komatsi Dadhora Dipluso anat ke chingthurpiklo ma pu kaningje abang mane jongsi do atum pulote vangtha lapen adim nangpaklangponpo lapen nangpaklang thek nangji pusi haladak arat atum pen kipung ningduk pen nangchethandun. Atheke barla apor lote ningkanvang ta lang kethe lote bike kacharchong nang tovarpi along amat gari kachingthang lahai si thekponlong. Athe kachingthur puke a nahok ta imek hini pen ladak Dadhora Dipluso arat anat ke thekponlongle. O, hospital dai punon nelitum mane rong pen ta gari ta vedetlo. La non nelitum ik lote la selang lesi. Phansi chohanglo he. Nelitum siksaklo hala sitame bang lason rong pen kecherap chiri a dilong chek dilong delang chubunang sita he. Ke non la langthe langpleng por pondetlo mati. Ke nelitum ke chelat hai vedetlo lasi jo gari motor punon, je ison punon ta nelitum ke lasi chelat bomlo. Ke ajo phirlo kesugun e pini ni ke, kedam kevang sitame nelitum ke siksak pikanlo lasi. Laso tovar sitame kethe ding numa nelitum chupuji pu bang ke la. Pini me muchot atovar so nangthok lahai arlong nangthokpi puson nelitum ningkan arjon chot alimo phi phu adin akai si nelitum ke chehelatpo mati. Laso aphansi nelitum bang ke jasemet ke kachiningrilo ako la alanglitum sitame election apor si mane bang chocho. Vote nangchorek pen nelitum aphan la. Hai pensi apor do teng ke non bang ke avelo ingsamrilo mati. Kethang ta avelo nelitum ha ke lahai kecham keche bang kehelat siksak dokji ajat pu ke nelitum hai rong so hai matha thelo mati. Alanglitum aphan pahaidunlo pute choklo ponvetlo na matha bang ke. Non nangtum labangso atovar jongsi lang pondetlo, pon nangtum chehelat hai avelo. Avelo ik nelitum ke. Labang mo akam nangklem iti ke nelitum ke ni the avelo. Silang ke. Kedamtang an ta pusi nangchakbom. Lake kechak ke lake monit ke paka sorkar ta lake lake pulo chakbomlo. Mane ke dilong nangpipo, mane ke black topping nangpipo pu tahai lo. Lake kechak ke lake monit ke lake dolo la. Ta Dipluso bang ke nangputa avelang ya ta. Dipluso bang ke avelo, nangputa. Laso atovar la non isi alam, non itum gari ponthor ta lake political aphrang ke ASDC adin ahut la footpath pu builo. Laso pen ke avelo, anke lang inglem laplo, sitame isi choro nai, Binus Jalan pu abangphu. Arlong nangkesan ahut, arlong kesan ke ningkan hini ta ave alangli. Tangte lang JCB pen ekdom la lang kanglem ajo anta hidi ta moyedar to hidi ta nanghangpi. Alangsi kehangsi ako bonai pemelo, manana likbuk libor anta paklamlo. Lasi, laso jani tu tero cho. Non lasi gravel thok pi phui pra ke aphi along ke dolo he. La sorkar pen lapu gravel thok pi phui pra ke. Tame lason son ke isi alam ke chitherak ni mati yo. Cuma lo gari dam ni. Jo, non lason son ye yo. Cheke hum puthai lok le. Pan si ali dopo la jo. Ha tractor hang nam thu. Tractor hang pidel. La anta dak jo ki silo pen de dak gari dak hi do ver po konat lo monit kedam thai do na. Hala pu dak pur ke ba. Lapu dak avelo. Thar phale ta dam thai avelo. Dam thai avelo. Ke BJP atum develop tu pu. Develop lo. Ani vang bai charchong. Longpen kechilu, keng-op kecham, BJP atum nangpi keng-op la cham laplo. Dolong ta teroi ong ma rak lap ke. BJP atum. BJP atum si nangpilo. BJP atum si nangpilo. Dolong kadokave ta pi, me an tang pilaplo ke. Thengme ame lok, thengme ame je atum ke line tin ko. BJP atum ke thengme ame je thor. Sorkar pen ame ajat ke latum chinine. Mane me nangpipo, dolong nangpipo, tovar nangpipo pulo. Seta pini arni ta thengme ame si suli bomlo. Dolong ta dong rurup dong rai rai lo, arni vang bai charchong. Monit atum school kedun atum ta kedam vang keduk. Osomar atum duk keduk. Arleng the atum ke lahai ke chichar chedet ke. Kachichar lo ha apotlo. Methang ahem along.